Hone ni ri nnḓa hu na data, vhathu kha ri farane. Hu na data, ri ite zwoṱhe zwine ra vhudziwa zwone. Ndi ri nnḓa hu na data, vhathu kha ri farisane. Hu na data. MaAfrika Tshipembe kha ri farisane. Na zwi vho ḓo ntakadza ri tshi pfa upfhi vhone vha khou lwala, ri si khou tevhedza maga oṱhe e a ambiwa hone. Na zwi nga si ntakadze ndi tshi pfa u tshi pfhi vhone vha ḓisa Thomas Matenda ngo vhona. Ndi uri vha kone uri vha thome vha vhone zwori ho lwala nnyi, vha kone u tevhedza zwoṱhe zwe zwa ambiwa. Hovho vhulwadze a vho fhano Afrika Tshipembe fhedzi, hovho vhulwadze a vho Afrika fhedzi, hovho vhulwadze vhu ḽifhasi ḽoṱhe. MaAfrika Tshipembe kha ri farisane ri vhe tshithu tshithihi. Tshine tsha takadza nga MaAfrika Tshipembe ndi tsha uri ri tenda kha Mudzimu. MaAfrika Tshipembe kha ri farisane ri vhe tshithu tshithihi, hovhu vhulwadze ri vhu fhenye, ri tevhedze maga oṱhe ane a ambiwa nga vharangaphanḓa vhashu, ri tevhedze maga oṱhe ane a ambiwa nga Vho Ramaphosa muphuresidennde washu. Ho ṅwaha hoyu ri ḓo ḓi u amba, ri ḓo ḓi u anetshela kha vhana vhashu, kha vhaḓuhulu vhashu, kha zwikwenda, kha vhoṱhe, uri ho vhuya vha na hezwi zwithu zwo imaho Nda ngauri data ṋamusi. vhathu kha Heḽi ri data kha ri ḽi penye, uri ḽi penya Nda ndi u tevhedza zwoṱhe zwe zwa ambiwa, ndi u tevhedza maga oṱhe a ambiwa vharangaphanḓa vhashu vha ḽino shango. A huna zwinzhi zwine nda nga amba ngazwo ngauri roṱhe ri a ḓivha zwo ri tea uri ri ite mini. Vhomakhulu washu vho ṱuwa vha songo zwi vhona, nnḓa hu na data. Na vhokhotsi yashu vho ṱuwa vha songo zwi vhona, nnḓa hu na data. Ri ṱwe na miṱa yashu ine ra i funesa, nnḓa hu na data. Ri ite zwoṱhe zwine Irani ndi dovhe ndi ni ṱanganedze futhi ni tshi khou ṱanganedziwa nga lwone luno lugwena Zong 6 muṱavha wa lwanzhe. Khezwi ṋamusi ri khou vhuya kha mbekanyamushumo ya Ro Together, ri kha ḓivha na nṋe muthihi fhedzi ene ani funaho, ene ani kokodzelaho information ine yo dzumbama, ine i ḓo ni thusa, information which is going to help many youth. So be glued, learn more, because hafha ndi hone hayani ha vhutsila. Riṋe ri tshero partnera na Front Desk na Flamingo Entertainment. Ṋamusi ndi na vhaeni vhavhili vhene ndi Adziambei, ndi ndau ya tshiṱaka, ra dovha hafhu ra vha na Romeo. Hafhanoni kha vhaeni vhanga vha ṋamusi, hononi Adziambei ndi muimbi makone wa nyimbo dza tshigubu. Ra dovha hafhu ra vha na Romeo, ene u ḓo vha khou ri ṋekedza information ya arts and culture, uri vhone vha nga applyisa hani dzi fund arali vha khou ṱoḓa u fandiwa kha mafhungo a music, kha tshiṅwe na tshiṅwe tshine tsha wela kha arts and culture. So thi vhona uri ndi yone mbekanyamushumo ine vhone vha nga i ṱahela ṋamusi. Vha na lugwena Zong 6 vha zwi ḓivha muzika ndi pham pham. Zwino a vha ri ndi tshi khou vha hovhela mueni wanga wa thoma ene a vha Adziambei. Ri ḓo thoma nga Adziambei ra kona u tevhelela nga Romeo. A vha ri ndi ye ndi kokodze Adziambei, muimbi makono wa nyimbo dza tshigubu, kheyo luṅwe luimbo lwawe nga hafho nga murahu lu khou honedzela. Ri roṱhe musi. Mbudziso dzi ḓiseni hanefha uri vhaeni vhanga vha tshi swika hafhanoni ri dzule ro ndi dzule ndi na mbudziso dzavho, ndi vha fhedze mbudziso. Ni nga ni khou ṱoḓa u ḓivha nga music, ni nga ni khou ṱoḓa u ḓivha ngori ni fandisiwa hani malugana na tshiṅwe na tshiṅwe tshine tshi ṱuwelana na arts and culture na music. U ḓo ri fha manzhi Romeo. Fhedzi zwino a ri dovhe hafhu ri thome ri yo kokodzana na muyeni washu wo thoma ane a vha Adziambei. Na ene ri pfe zwinzhi uri ri tshi amba nga Adziambei ri vha ri khou amba nga nnyi. Arali vha zwi ḓivha, kha mbekanyamushumo ri vha ḓisela maswa maswa, nahone ri vha hovhela ri vha hovhela vho ramuzika vhene vha khou trenda, ende vha ḓo ri vhudza zwinzhi ṋamusi. Ndi khou vhuya na muyeni wanga wo thoma, ene a vha Dziambei, ndi ndau ya tshiṱaka. A vha ri ndi muhovhe a Dziambei, a ri vhudze manzhi. Ḽo kovhela, Dziambei. Ndo kovhela zwavhuḓi, muhashi na vhathetshelesi. No ṱwani, a Dziambei? Ah, ndo ṱwa zwa nṱhesa, tinone a ḓo ḓidziwa ngeyo. Ai, na ngeno ri tshi ro takala mani. Ndanda. Ri tshi khou amba nga Dziambei, ndau ya tshiṱaka, ri vha ri khou amba nga nnyi? Ri khou amba nga ha ramuzika wa gospel ya tshigubu o tutuwaho Khomele, o bebiwaho a Tshivhasa, ḓa hulela Khomele. Ndi tshi ri Khomele ndi khou tou amba uri ndi hone fhethu he hune havha na fan base yanga. Nga u angaredza, Adziambei ene ndi ramuzika wa kereke ya tshigubu. So wa gospel. A Dziambei, zwa ḓa zwa thoma lini zwa mafhungo a music? Hey, zwo thoma kale nyana, 2008, ri kha ḓi ḓo imba kerekeni, ri ḓo imba kerekeni, ri ḓo imba kerekeni. And then hezwi zwa dzi CD zwo thoma 2010 swika ṋamusi. Ri tshi khou amba na Dziambei, ndi muthu o no ntshaho album ngano swika zwino? Hey, dzanga ndi tshi khou vhala dzanga nṋe muṋe ndi 5 dze nda vha ndo featuriwa, dzi a swika 5 nadzo, ngauri ndi na nthihi ndi na Ntshenge, ndi na iṅwe ndi na Mbavhalelo Triple M ya musi ndi khou imba ya Nkari Wangu, ndi na ya musi ndi na Was Nothing, ndi mbili yadzo. Zwi amba uri ndi na dza musi ndi na Was Nothing murahu, dzi nga vha dzi mbili hedzo arali ndi si khou khakha. Zwi amba uri arali dzanga ri khou vhala dzanga ndi 5, ri tshi khou vhala dza musi ro feature na havha vhathu dzi nga ita 9 na 10. Alright, ni a wana uri hezwinoni u na talent ya Dziambei, iwe muṋe u a wana uri iwe muṋe a u khou kona u tou i limuwa zwavhuḓi. Ha vha uri hu na vhathu vhene vha nga vho surroundaho kana vhathu hune wa vha u khou tshila navho ḓuvha na ḓuvha, ha vha vhone vhene vha ḓo dzulela u vhudza uri hei, a Dziambei, mulandu ni sa tou ntsha CD, a Dziambei, mulandu ni sa ntshi CD. Izwo zwithu kha inwi a ni ngo ṱangana na zwithu zwo raloho zwine ṱhaṅwe ni wana uri vhathu vhene vha khou takalela the way ine na imba ngayo vha tshi swika hune vha ni vhudza uri iyani ni tou ntsha CD? No, ndo ṱangana nazwo, ende zwi tshi khou ambiwa nga vhathu vhanzhi uri ani na CD na fhethu ra tshimbesa ra tshimba dziphathini, dzifuni, like mara zwezwo ndi khou imba ho tshi vha na vhathu vhanzhi vhane vha khou ri, "Adziambei, mara why ni sa iti CD? Why ni sa iti scan? Why ni sa iti CD ra to ni pfhavho ra? Mara why ni khou imba zwavhuḓi, mara arali ni sina, ni songo rikhoda, a ni khou pfhi muimbi. Why ni sa iti CD?" Hu na vhathu vhanzhi vho ri ṱuṱuwedzaho. Ro vha nṋe vhane ra ri sa to zwi humbula uri ri nga ita CD, mara ho vha na vhathu vhanzhi vhe vha ri shela mulenzhe uri, "Adziambe, itani hezwi, Adziambe, itani hezwi." Ṱhaṅwe kha mazhakanḓila a music ononi wa gospel ya kereke ya tshigubu, ndi nnyi muṅwe muthu ṱhaṅwe ne na nga to amba uri ya hoyu munna na ene o nṱuṱuwedza, ṱhaṅwe ngo to vhona a tshi khou imba the way a vha a tshi imba ngayo, ṱhaṅwe na inwi na pfha ni tshi zwi tama? Ndi ḽifhio ḽizhakanḓila ḽine na nga to ḽi sumba uri houḽa ndi ene role model yanga ri tshi ḓa kha muzika wa kereke ya tshigubu? Ndi nga si zwise kerekeni ya tshigubu ho vha hu sa tou vha na muthu ane nda ndi tshi funa u imba saye. Ndi ngazwo muzika wanga wo fhambana na vhathu vhanzhi vha kereke ya tshigubu. Nda ndo sedzesa muthu ono nga Oliseng, nda ndi tshi mu funa nga maanḓa, mara then nga vhuya nda pfha muṅwe munna ono pfi Eric Mokoena, ndi a nda mu tevhela, nda zwi pfha uri zwine a imba zwone zwi a tevhelelea, then nda thoma u funa zwine a imba zwone, nda thoma u vhea sa role model. Mara hu tshi thoma hu sa tou vha na ane a vha hone, ndo vhona Oliseng, then Oliseng a tshi ṱuwa nda uri why ndi sa sedzi muṅwe muthu ane a vha tsini, ane nda nga kona u swikelela khaye. Alright, Eric ndo vha ndi naye maḓuvhani o fhiraho, zwine zwa khou amba uri ṱhaṅwe ni nga vha no swika hune na shumisana naye Eric Mugwena. Ri to swika hune ra to amba, ri a kona u to amba nga founu, ra kona u tsivhudzana fhaḽa na fhaḽa. Okay. Zwino u swikela zwa zwino vho ngori heyi industry ndi industry i re na dzi challenges dzine dzo fhambanana, ṱhaṅwe ndi ifhio challenge ine na nga to amba uri ni khou ṱanganesa nayo u swika zwino kha heyi industry ya music? Industry heyi i na dzi challenges nnzhi nga maanḓa maanḓa ngauri a i tovha industry ine ṱhaṅwe wa tou pfhi mafheloni a ṅwedzi u tshi fhela u ḓo vha na tshelede ine ya dzhena. Ndi zwone. Zwi amba uri u funa u lwa nga maanḓa uri zwi konadzee uri ṅwedzi u tshi fhela iwe u vhona tshelede. Zwi amba uri zwino nga hetshi tshifhinga tsha so challenge ine ra khou ṱangana nayo ndi ya uri ro dzula dzinḓuni, tshelede ine ra ita ri ita promotion fhedzi. Hanefho fhethu hune wa ḓo wana ro ima phanḓa ha mavhengele ri khou imba, and then arali u khou pfhi a khou kuvhanganiwa zwi amba uri zwi khou kwama zwi nnzhisa nga maanḓa, mara ri khou tea u ita zwine zwa vha best uri hezwi zwi kona hetshi tshipiḓa tshi kone u fhira. Okay. Naho zwi tshi khou ri kwama nga u ralo, ndi ri arali riṋe zwa vhoramuzika vhaṅwe vhathu vhane ro kwamesa nga maanḓa. Okay. Ngori arali vhathu vha tshi ri vha ya vhidziwa dzigigini, zwino zwi amba uri a hu tshena dzigigi. Ṱhaṅwe ri sathu to yesa kule, muyeni wanga ene nda khou ḓo vha naye hafhanoni ene a khou tevhela u khou ḓo amba nga zwezwo zwa vheo vhoramuzika no kwameaho uri ni nga wana gai masheleni lune ndi soko pfhesesa uri ndi khwine ni tshi fhedza hafhanoni tshi nga kona ni nga ya na subscriber kha siaṱari la Muṱavha wa Lwanzhe na Vho Tshimange FM ine ya vha page, ni pfhe zwinzhi uri ṱhaṅwe vhewe ni nga thusisiwa hani sa vhoramuzika vho kwameaho. So arali ri tshi khou amba zwa zwino Adziambei, ndi nnyi muthu ene ni khou shumisana naye u swika zwino? Zwa zwino ndi na murathu wanga muzikano no itiwa Thembuluwo, ane ndi khou na muṅwe no itiwa Lutendo, ndi khou humbula uri ndi phushane navho, ri phushane u swika ri tshi swika hune ra khou ya hone. All right. Ndi vhone vhane ra khou shumisana zwa zwino nga maanḓa. Naho ho no vha na vhaḽa vhoramuzika vhaḽa na vhaḽa vho no nga vho no swika vhane vha khou ri why lockdown i tshi fhela ri sa i ra ita dzi nyimbo nga uya nga he vha kone u pfhisa ngaho zwino. Ni vhona unga u shuma na vhaṅwe vhoramuzika zwi thusa hani kha nyaluwo ya u vha ramuzika ri tshi ḓa kha sia la heyi industry ya vhuimbeleli? Hei, avho vhusa mbuso ya vhuḓi ine ndi khou pfha unga hafhu na vhoramuzika vhoṱhe vha khou thetshelesa hafha ndi tshifhinga. Maseme anga maṅwe maseme anga avha a sa koni u ḓivha Killer G, for example. Maseme a Killer G a sa ḓivhi Adziambei, for example. Ndi zwone. Zwi amba uri arali Adziambei na Killer G vha ṱangana, vha ṱanganyisa maseme avho, vha ḓivhea shango ḽoṱhe nga maseme oṱhe. Ndi uri vhathu vha khou bva, nṋe ri khou balelwa u ya phanḓa na u vhonala kha dzi SABC 1 na u bvelela, ngauri riṋe nga tsha uri ri khou gagavhulana, competition yashu a si ine ya khou ita uri ri aluwe. Ri khou dzula ri khou gogovhadzana nga tsha uri nṋe. Ndi uri arali nṋe ndo rali nda dzhia muṅwe muthu wo no pfi wa imba badi, arali a Makhadzi, nṋe nda vha Adziambei vhathu vha khou mu ḓivha, Makhadzi vhathu vha khou mu ḓivha nga shango ḽoṱhe. Nṋe na Makhadzi ri tshi ṱangana na vhathu vha vha sa funi Makhadzi vha kombetshedzea u mu funa ngauri o no vha na musadzi vha mu funa. Vhathu vha vha sa funi Adziambei vha vho kombetshedzea u mu funa ngauri o no vha na Makhadzi ane vha mu funa. Zwi ita uri ri aluwe. Hei. Ya, no amba ndi uri no fhindula zwiṅwe zwe nda ndi khou ṱoḓa u ḓa khazwo, uri ni vhona unga ṱhaṅwe khaedu ine ya khou ita uri ri wane uri muzika wa Tshivenḓa a u khou tou aluwa, ṱhaṅwe wa ḓivhea nga nḓila ine ri nga vha ri khou ṱoḓa u tshi ḓivhea ngayo, zwi nga vha zwi khou itiswa nga mini. Zwino ndi soko pfhesesa zwo ri no namba na i katela uri ni the way na fhindula heyi mbudziso ngayo, zwo namba zwa katela zwithu zwe nṋe nda vha ndi khou ṱoḓa ni vhudzisa zwone, ngori ndi vhona unga hu na ṱhahelelo kana muzika wa Tshivenḓa a u khou tou aluwa u fana na wa dziṅwe dzitshaka. Zwiṅwe zwithu muhashi ndi nga si zwise, nṋe ndi muṅwe muimbi a sina mali amba ende thi humeli murahu kha zwine nda amba zwone. Zwiṅwe zwithu zwi khou itea ndi uri a huna vho mbekanyamushumo, a huna kana radio ine ya khou ita mini, ya khou maketa vhaimbi. Ndi zwone ya. Ndi zwi ṱanḓavhudze zwavhuḓi. Hezwi zwine heyi muṱavhadzi ndi khou ita zwone vhanzhi vha nthuni zwa khou ita zwone, ndi khou pfha vha khou ita zwiṅwe zwithu zwa nṱhesa. Why? Radio dzoṱhe dzine dza vha hone dzi lidza vhaimbi vho no gumaho, not vhaimbi vhane dzo tou vha thoma fhasi dza vha takula. A huna na radio na nthihi ine nga ndi khou amba hezwi ndi khou dovholola, a huna, ndi khou dovha nda dovholola ndi ri a huna na radio na nthihi ine nga amba uri i na muimbi muthihi we ya tou mu bveledza u bva fhasi. Ndi uri vha lindela muthu o no gumaho uri vha kone u mu dzhia, ende vha tshi vha isa gidini yone na khou vhona ungari na zwino i khou mutakula, a i khou mutakula, i khou ita zwine vhathu vha funa zwone, ngori vha zwi ḓivha uri ya mu vhea kha poster vhathu vha ḓo ḓa vha dzula khou tevhela ene, not ngauri i khou mutakula. Ende ngoho ndi uri i vha i khou khokhovhedza vheiwe vhene na khou ṱoḓa u takuwa, ngori ni khou tea uri ni ḓivhee nga u lidziwa tshitshavhani. Nga u ya tshitshavhani nga maanḓa nga vhathu vha Vhavenḓa. So Adziambei, ḓa no mbudza kha miṅwaha miraru ine ya nga vha i khou ḓa, ni khou ṱoḓa u ḓivhona ni gai? Kha miṅwaha miraru ine ya khou ḓa, arali nda kona u ḓiwana nyimbo dzanga dzi tshi khou lidziwa kha SABC, not kha radio, kha SABC, khombo kha SABC 1, kha gospel, because zwezwiḽa zwa uri beka malope. Ndi pfha unga arali nda swika hafha live nda wana ndo no fhitshela nda vhaṅwe vhaimbi vhane vhaṅwe vhathu vho no nga vho Dr. Bumi, hanevho vhanna vha nṱha, ndi pfha unga ndi ḓovha ndo swika, mara hei miṅwaha miraru ndi khou pfha unga i ḓovha yo ḓalesa, arali mivhili ndi nga vha ndo no swika. Ngori ndo ri ndi tshi khou amba na Humbulani Ramagweja last ndo mu vhudzisa mbudziso ino nga yori tshiṅwe tshifhinga ni a wana uri vhewe sa vhaimbi a ni khou dzhia dzi CD ṱhaṅwe na dzi dropa, a ri for tsumbo ni ye ni zwi drope kha radio ino nga Khaya FM, ino nga vho Jacaranda, vho 94.7, dzedzi dzi radio ṱhaṅwe na vha ni si khou na dzi dropa, mara na vha ni khou lavhelela uri dzi nyimbo dza vhewe dzi khou tea uri dzi lidziwe huṅwe fhethu, ni songo ya na dropa dzi CD. Ni vhona unga iyo a si khaedu ṱhaṅwe ine na riṋe i nga vha i khou ri ima phanḓa uri ri aluwe masiani ḽa music? Ndi ḓo zwi fhindula zwavhuḓi, ende na khou tama ndi vha khou vhudzisa zwithu zwavhuḓi, ndi khou nyanga u fhindula zwavhuḓi, nda khou tama vhathu vhoṱhe vha vho thetshelesa hezwi. Khaedu zwine zwa khou ri ima, ri na lack of information a ri khou vhudziwa yoṱhe. For example, nṋe ndi thoma u vhudziwa upfhi ndi tshi ita CD, for example kha radio yashu khulwane ya Phalaphala, nda ndo vhudziwa upfhi wa badeliwa u isa CD, vha khou thetshelesa. Ndi uri ndi vhaṅwe vha vhaimbi vhane ri khou imana phanḓa, ndo thoma nda zwi meshana murahu, ri khou imana phanḓa, nda ndo vhudziwa wa badeliwa. Zwi amba uri arali hu tshi ita badeliwi, arali tshi ḓo ya nga vhunzhi, zwino ndi khou thoma u zwi wana zwezwi zwino uri a u badeliwi. Zwiṅwe zwithu khezwi naho vhaimbi hu tshi khou pfha vha ngo ḓisa CD dzi nnzhi, ndi khou pfha unga CD dzine dza vha hone namusi dzi sa tou vha dza vhaimbi havho vhane vha khou lilela u tambiwa, mara dzi dza Vhavenḓa, nga maanḓa radio i ya Venḓa. Ndi khou pfha unga namusi luimbo lwa dovholola zwi vha zwi songo khakhea, u fhirisa uri hu fandiwe luimbo lwa Muvenḓa nga luimbo lwa Muzulu. Radio ya Tshizulu vha vha khou lidza zwa Tshivenḓa. Ndi nga ri khou nyanga u pfha luimbo lwa Tshizulu u bvela radio dza fhano u ḓo kona u pfha luimbo lwa Tshivenḓa, mara arali wa nyanga u pfha luimbo lwa Tshizulu wa vulela radio ya Tshizulu u ḓo lu pfha, wa vulela heiḽa ngana ya FM u ḓo pfha tshangana zwi tshi khou lwa haningei. Zwi amba uri havhaḽa vhathu vha khou maketana nga tsha, vha tou maketana. Ndi zwone ya. Riṋe a ri na muimbi na muthu ane ra nga amba uri ho muimbi ri a ḓirwa khana ngae sa shango ro mu sedza sa Vhavenḓa, ngauri riṋe a ri maketani. Eish. Ri busy khou maketa vhathu vho no ḓi maketaho. Ndi mbudziso yanga ndi uri why ri sa iti tshithu tshine tsha vha tsha vhoriṋe, ri tshi aluse tsho no vha ngei nṱha, ri proud nga u vhona houḽa munna hafhaḽa, zwine a vha zwone nga vhoriṋe. Ndi zwone. Ende ni wana uri ndi muṅwe wa mihumbulo mihulwane u vhuya ra thoma heyi live show uri ri khou zwi vhona zwo ri tou nga ri hu na ṱhahelelo yo takulana sa Vhavenḓa. Ri khou ṱoḓa uri ṱhaṅwe miṅwahani kana ṅwaha u sathu fhela ṱhaṅwe ri nga tou imiwa phanḓa nga dzi corona. Ri wana uri vhaimbi vhe vha vha si khou ḓivhea vha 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 khou thoma u ḓivhea. Ndi khou rabela Mudzimu uri arali Mudzimu a tshi thabelo dza vhei a zwine na khou thoma zwone zwi ḓo tshidza vhaimbi vhanzhi. Ṱhaṅwe a dzi ambei, ṱhaṅwe a dzi ambei mbudziso yanga yo fhedza ndi uri ni nga vhudza muswa ane a khou ṱoḓa, ni nga vhudza mini muswa ane a khou ṱoḓa u thoma mafhungo a music, ṱhaṅwe khaedu na zwine ha ṱanganiwa nazwo kha music, kana u tea u lavhelela mini, kana u tea u vha a na mini a tshi ḓi vhudza uri u khou ṱoḓa u thoma heyi nḓowetshumo ya music? Ndi nga si mu zwifhele. Ri tshi ḓa kha music, a khou ṱoḓa u thoma music, vhathu vha ḓo mu vhudza uri music a huna tshelede, like music as career nga ngeno South Africa music as career. Ndi zwone zwine vhathu vha ḓo ni vhudza zwone hezwo, ndi uri arali ni khou ita zwa music ni funa u vha na muṅwe mushumo nga nṱha. So nṋe zwine nda nga mu advise zwone ndi zwa uri music wa konḓa nga maanḓa. Musi vhaimbi a vha khou thoma ṋahasi matshelo vha vuwa vho bvelela, ndi wa wana muimbi a khou bvelela wa kana zwi kale a shuma. Khaedu dzine ṱangana nadzo kha music ndi uri zwa konḓa badi uri vhathu vha u dzhiele nṱha u kha music u kha ḓi thoma. Arali hu na zwithu zwine nda nga advise uri u songo vhuya wa vuwa wo laṱa fulufhelo kha zwine wa khou ḓo ṱangana nazwo, ngauri a zwi nga leluwi nḓila yoṱhe. Zwine zwa ṱoḓea fhedzi ndi zwa uri u khwaṱhe, u ḓivhe zwine wa khou ṱoḓa zwone. Tsha ndemesa ndi tsha uri music ndi part ya matshilo ashu, muṅwe na muṅwe u na music foununi yawe, kha radio yawe, goloini yawe, u na dzi CD, u na music. I nga tou fhambana, muṅwe anga lidza tshingondo, muṅwe a lidza gospel. Tsho sala ndi tsha uri music ndi tshipiḓa tsha vhutshilo hashu roṱhe. Ndi zwone. Zwino inwi muimbi zwi amba uri ni tshipiḓa, ndi uri music waṋu u tshipiḓa tsha u kwama matshilo a vhathu. Zwino ni songo laṱa fulufhelo na dzhia music sa tshithu tsha useless. Music ndi part ya matshilo a vhathu vhoṱhe, vhathu vhori a vha ḓi dzhieli fhasi. Ende a huna muthu ane a nga dzhiela mushumo waṋu nṱha arali ni sa u dzhieli nṱha inwi. Ndi zwone, ndi zwone. I ri ni ndi si ni litshedze ndi songo ni vhudzisa uri ḽi bvafhi ḽi dzina ḽa ndau ya tshiṱaka. Hey, vhala heḽi dzina ndi bva kule, ma mukalaha vha vha tshi pfi tshiṱaka. Muthu vha tshi vhidziwa nickname yavho ya tshi vha tshi pfi vha tshiṱaka, vhathu vha tshiṱaka. Sianani, vhathu vha tshiṱaka. Then nga challenge dze nda ṱangana nadzo ndi tshi vhona zwithu zwinzhi zwe nda fhira khazwo, ndi na ndi tshi ḓi sokou ḓivhudza uri nda tshi sokou ḓivhudza uri ndi ngao. Vhaṅwe vhathu vha tshi vha vhudza uri a huna munna ara a si na dziambei, a huna munna ara a si na dziambei, a huna munna ara a si na dziambei, nga challenge dze nda ṱangana nadzo. Vhaṅwe vha tshi tshi vha vhudza uri hu na vhathu vhane vha mphira nga vhutshilo kana nga miṅwaha, vhane mara arali vha ima na nṋe nda vula vhutshilo hanga nda ndi khou vha ambadza, vha nga si vhu ambara vha mminete, vha nga vhu vula vha ri vhu khou fhisa. Zwino ndi a takala ngauri challenge dzi a ndo no fhira kha tshiṅwe dziṅwe dzi a dzi khou tea uri ndi ḓo hume ndi hume nga nḓila. Zwino mara ndi tshi ṱangana na hezwi zwithu nda ḓi vhudza uri nṋe ndi ndau, mara ndi khou uri ndi ndau, nda pfa ndi songo dzula ndi ḽoṱhe, ndi tshi nga ndi khou leluwa. Zwino nda ri mara nda dzhenisa uri ndi ndau ya tshiṱaka, ndau ya tshiṱaka nga murahu zwi ḓo pfala zwi na mutsiko. Ende ndi a takala musi ndi tshi ri ndi ndau ya tshiṱaka ngauri ndi a zwi pfa zwa uri ndi yone. Ndau ya tshiṱaka, i rani ri ni livhuwe nga maanḓa tshifhinga tshe na ri fha uri ri ambe na inwi hafhanoni muyani. Ho livhuwesa nṋe ṅwana wa mukalaha. Ndandoni. Kha vhe Mudzimu vha tshi ni tonda vha ni tanga vhuthu vhanna na tshiletshedze, vha ni farise, bono ḽa vheni ḽi bvele khagala. Ah, ri khou livhuwa zwinzhi man. Amen. Nda. Ei vhanna ni mpfarele, ndo angwa u dzhia zwidodombedzwa zwa hoyu munna ndau ya tshiṱaka, i ri ni ndi mutevhelele. Ndau ya tshiṱaka. Nda. Hei nda ḓa nda ni khakhela zwinzhi. Ndi khombela uri ndi ngafhi hune vhangani kwama hone vhathu vhane vha nga vha khou ṱoḓa u vha na vhukwamani na Ndau ya Tshiṱaka? Kha WhatsApp, number phone dza WhatsApp vha nga ngwana kha WhatsApp, vha nga ngwana kha Twitter, vha nga ngwana kha Facebook. Kha Facebook siaṱari ḽa hone ḽi Adziambei Mulalo Muimbi. Okay. Adziambei Mulalo Muimbi. Kha Twitter u ṅwala upfi Adziambei N Ndau ya Tshiṱaka, Adziambei N Ndau ya Tshiṱaka. Okay. Kha WhatsApp number phone dza hone ndi hedzi. 064 8083 8083 431 431. Kha kholo vha nga ngwana kha idzi number phone 076 2865 111. 111. Ndi tshi kha ḓi tou ombedzela ni sa tou ṱuwa muyani uri una siaṱari ḽa na YouTube ine vha nga arali vha khou ṱoḓa video vha dzi setsha kha vha ḓo ngwana. Okay. Ya Adziambei N Ndau ya Tshiṱaka. Alright. Ndi zwine nda khou ṱoḓa ambedzela zwone ndi zwori hedzi number phone dze Adziambei a ri ṋekedza dzone a dzi shume zwithu zwino ṱuwelana na zwe ra amba ngazwo, dzi songo abusiwa, hu songo vha na muthu ane a ḓo founa a tshi khou ṱoḓa uri a tambudze number phone hedzinoni. Muṅwe na muṅwe ane a ḓo dzhia number phone kha dzi shumise nga nḓila yo teaho. Adziambei ira ndi ni livhuwe thero. Nda. Vhana vha mukala khezwo yo vha nyambedzano yanga na Adziambei. Murahu wa Mike vha kha ḓivha na Lugwena Zong 6 ndi muṱavha wa lwanzhe. Mbekanyamushumo i kha ḓivha ro ḓigeḓa lune ndi khou ṱuwa zwino, ndi khou yo u vhuya na muyeni wanga wa vhuvhili ene a vha Romeo Ramuada. Ndi president kha tshiimiswa tshine tsha vhidziwa pfi SAACYF. Ndi tshiimiswa tshine tshi amba zwinzhi ngo fandiwa ha zwiimiswa zwo yaho nga u fhambanana. Arali nda ambesa ndi ḓo tshinya mafhungo, mara arali ene muṋe Romeo a ṱoḓa a ri vhudza zwori tshiimiswa hetsho tshi shuma nga mini, ndi vhona unga zwi ḓo vha zwi khwine. Ngori ṋamusi ndi birthday ya muṅwe munna we nda vha ndi naye hanefha maḓuvhani o fhelaho ane a vhidziwa upfhi Humbulani Ramagwedzhe. Ndi ngazwo vha khou pfha ndo vha vulela heyi mbekanyamushumo nga nnḓa hu na dada ya Humbulani Ramagwedzhe. Na zwino vha ri ndi dovhe ndi vha tambele luṅwe luimbo lwa Humbulani Ramagwedzhe lu kha ine CD ntswa ntswa ine i khou bikiwa. A vha ḓiphine ngalo ndi tshi khou kokodzana na muyeni wanga wa vhuvhili. Ndi tshi ḓo humbela uri ni shumise button eneyo ine ni vhudzise mbudziso iṅwe na iṅwe ine na nga khou ṱoḓa i vhudzisa kha Romeo, uri a tshi ḓa hafhanoni ri si ri khou ḽela na tshifhinga, ndi to dzhia nomboro hanefho kana ndi to dzhia mbudziso ndi mu ise uri na vhiwe ni si pfhe unga no valelea nga nnḓa. Ndi khou yo mukokodza muyeni wanga wa vhuvhili ene a vha Romeo Ramuada. Yeah. Ambisa ane a vha vhone. Ende a ita ngoralo zwi ḓo takadza mbilu yau. Vhutshilo. Irani ndi yo dzhia muyeni wanga wa vhuvhili zwino ndi tshi khou ṱuwa nga luimbo lwavho Irene Mawela, ndi tshi khou vhuya na muyeni wanga wa vhuvhili zwino ene avha Romeo Ramuata. Luimbo lu Irene ndi ḓo ni tambela lwone musi ro no fhedza nyambedzano yanga vhukati ha nṋe na Romeo Ramuata. Irene ndi mbo ḓi ya khaye hanefha. Ndi madekwana Romeo. Ndi madekwana avhuḓi, vho ṱwa hani na vhathetshelesi vhavho nga hanefho? Nṋe ndo ṱwa zwinzhi mani. Nṋe ro ṱwa kha huna. Ndi kale vhathetshelesi vho lindela uri ri ṱoḓa u ḓivha zwinzhi nga hoyu Romeo Ramuata. Zwavhuḓi vhuḓi Romeo Ramuata, ndi tshi khou amba na Romeo Ramuata ndi vha ndi khou amba na nnyi? Romeo Ramuata ndi muṅwe muṱhannga o no pfi Tshililo Romeo Ramuata ane nga vhudzulo u bva ha Maelula. Okay. Ani nga haningei, mara zwino u khou wanala tshikhuwani nga sia ḽa mushumo. Mara ndi muthu ane vhathu vhanzhi vha mu ḓivha nga zwithu zwa activism. Alright. Zwezwi ngori nṋe ri vhathu vhane vha dzi activist, nga Tshivenḓa ri amba vhathu vho no lwela dzindugelo dza vhaṅwe vhathu. Romeo, hu na tshiimiswa khetshi tshi no pfi SAACYF, ni nga ri vhudza zwifhio ngatsho? Tshiimiswa itshi tsho no pfi South African Arts and Culture Youth Forum. Ndi tshiimiswa tshine tshi kha vhutsila na mvelelo. Ende tshiimiswa itshi tshi national zwino tshi khou wanala kha dzi province dzoṱhe. Okay. Ende ndi tshiimiswa tsho thomaho Limpopo. Tshi khou pfi Limpopo Arts and Culture Youth Forum, tsho thomiwa nga he ra vhona uri vhathu vhane vha vha kha zwa vhutsila na mvelelo a vha dzhielwi nṱha, vha dzula vha khou vheiwa murahu, ende vhane vha khou bvela phanḓa na vhane vha khou kona u benefita kha masheleni na dzi performance na zwithu zwoṱhe zwi ḓi avha vhane vho duma vhane vha vha dzi celebrate. Ro vhona na uri vha nga dza na khou tamba mizika na dzi music video kha TV, tshiṅwe tshifhinga u tambisa dza dzi khamphani khulwane. Ndi zwone, ya. Dzo no nga vho Sony na vho Universal, ngori dzo monopolize music industry. Ngori vha zwi ḓivha uri muthu a ḽe zwavhuḓi nga muzika u funa u vha muzika wawe u khou tamba kha radio na kha TV. Ndi zwone, ya. That's why vho kona u wana khomba ino nga vho Makhadzi. O thoma u tamba kha TV na kha dzi Rhythm City na kha vho Channel O, a tshi thoma u bvela phanḓa na muzika oḽa, a tshi thoma u tshi kona u promota Tshivenḓa tsha vho riṋe. So riṋe sa vhaswa hezwi zwa joina muravhaḽa zwa vhutsila na mvelelo ro ḓi zwi vhona zwo thomiwa kale nga vhathu vhanzhi vhe vha zwi thoma haningei murahu, mara vha vha kona u zwi phusha nga nḓila ine ra khou zwi phusha ngazwo. Okay. Vhathu vha no nga vho Mafevhe ndi vhathu vhane ri vha zwi ḓivha uri hangei Limpopo vha vha tshi imela havha vhathu vhane vha kha vhutsila na mvelelo. Okay. So tshiimiswa tsha vho riṋe ndi tshiimiswa tsha strong nga maanḓa, ndi tshone tshi tshi khou phusha heiḽa agenda ya 90% local content. Okay, okay. Nga vho 2016 haningei ndi riṋe ra vha ri phanḓa ri khou ita dzi march SABC hedziḽani dze vhathu vhanzhi vha vha tshi khou ri sea ngadzo, vha tshi khou ri ha ri a penga ri ita mini. Mara hu uri riṋe ri vha ri khou ri lwela uri dzi radio na dzi television dza fhano South Africa 90% ya tshifhinga hu tshi khou ila luimbo kha radio kana u khou ambiwa kha radio kana kha TV u khou tamba hezwi zwine zwa vhidzwa pfi content, zwi funa u vha zwi 90% zwi khou bva fhano South Africa. And 10% i khou bva kha maṅwe mashango, ngori arali 90% i khou bva South Africa, hezwiḽa zwithu zwine vha vha khou zwi vhona kha TV na muzika une vha khou thetshelesa u vha khou creator mushumo, u khou createla havha vhathu vhane vho sikaho muzika kana hedzi dzi fiḽimu kana dzi sopi dzedzi dzine ri vha vhudza uri dzi content producers. So vha nga vhona zwino hu tonga ri riṋe murahu haningei ubva 2016 ra ro ḓi zwi vhona uri ri ḓo kavhiwa nga heḽi. Ndi virus ḽo no pfi COVID-19 ḽine ḽi ita uri vhathu vha kha vhutsila ha mvelelo matshilo avho a ime tshoṱhe completely. Ndi zwone. Ngori riṋe ri vhathu vhane vha ḽa nga maḓikiṱa ane a vha na vhathu vhanzhi. Zwino heiḽa 90% local content ye vhathu vhanzhi vha balelwa u i supporta murahu, vha khou i ṱoḓa zwino. Ro vha ri tshi thenga na dzi celebrity ri tshi ri a ri phushe agenda, mara zwino ndi vhone vhane vha khou zama uri phushe uri ri make sure uri 90% local content i hone, ngori vha khou ḓi zwi vhona uri hezwi zwa sa, ngori zwino dzi artist a vha khou shuma, ndi riṋe vhathu vhane ro vha ro kwamea nga maanḓa kha hezwi zwa COVID-19. Ngori vha nga sedza vhaṅwe vhathu vho nonga vho no shuma kha government vho dzula hayani mara vha khou hola. Mara riṋe vhathu vha vhutsila na mvelelo uri hole ri songo bva ra ya mushumoni, ngori a ri na salary ya stable. A ndi nga si ye thavene nda ri a vha vho mbadela zwino a khou shumea, ndi ḓo ḓa nda lidza corona i tshi fhela. A zwi shumi ngoralo. Ahuna muthu ane anga vha fha tshelede. Ndi zwone. So he tshiimiswa tsha vho riṋe tshi vha tshi khou dovha tsha amba na muvhuso uri muvhuso u dzhiele nṱha zwo sapota local talent na local content. Ra dovha ra shuma na dzi department dza arts and culture dzoṱhe u bva national na kha dzi province. Kha dzi province dzi khou shuma through vharangaphanḓa vha tshiimiswa vha haningei dzi province. Mara kha vharangaphanḓa vhashu a si vhaswa fhedzi. 90% ndi vhaswa. Hezwi zwa 90% ri a zwi funa nga maanḓa kha i tshiimiswa. 90% ya vharangaphanḓa na musi tshi youth forum ndi vhaswa. Mara havha na 10% ya vhathu vha aluwa, ngori nṋe ri believe uri vhaswa vha funa u guda kha vhathu vha aluwa. Ndi zwone. Uri vhaaluwa vha na nḓivho ine vha funa u ṱuwa vho i sia kha vhaswa. So ri a ḓivha uri kha ri tshiimiswa tshashu tsho ima ngo ralo, zwi amba uri a hu nga ḓo tou vha na u misbehave. Nṋe vhaswa thi ri a misbehave, Ndi zwone, ya. Ri a luza focus, mara kha ri vhaswa vha khou ḓi shuma na vhathu vhahulwane nyana, na tshelede i nga si tou ḽiwa nga nḓila ine tshiṅwe tshifhinga wa wana i khou abusiwa ngayo. Zwino hetshi tshiimiswa tshi khou zama u thusa zwoṱhe, ngori sa zwe nda amba tshi kha hezwi zwa dzi COVID-19 ndi tshone tshe tsha zwiṅwe tsha zwiimiswa tsha ṅwalela department ya sport and culture, arts and culture, uri a hu vhe na relief ya u thusa dzi artist. Uri dzi artist vha kone u shuma. Zwino so tshi kha phanele ya minister ine i khou zama u make sure uri dzi artist dza South Africa dzine a dzi khou kona u shuma zwino dzi kone u wana tshelede. Ri dovha ra ni khou dzhena dzi department uri hu kone u vha na dzi food parcel. Mara riṋe a ri vhathu vho tou sedzesa kha zwa dzi food parcel, ngori kha ri vha pfa vhurotho zwi amba uri hovhu vhurotho ndi ḓo vhu lafhela. Ndi zwone, ya. Vhu tshi fhela ndi khou nyaga vhuṅwe vhurotho. So riṋe ri khou believe uri sa tshiimiswa itshi tsha arts and culture a ri supportiwa nga dzi resources na nga tshelede uri ri create mishumo. Ngori ra create mishumo i ḓo ita uri kha tshiimiswa zwa vhutsila na mvelelo zwi ye phanḓa, zwi songo fa nga corona. Ende na vhathu vhanzhi vha shume vha kone u wana mishumo. So tshiimiswa itshi, Ndo vha ndi khou ṱoḓa u amba heḽi ḽa uri ni a wana uri ni khou ita mishumo yavhuḓi nga maanḓa ngo ralo, ende muhumbulo wa vheiwe u uri ni thuse maybe dzi artist ṱhaṅwe vhaṅwe vha re haningei vhuponi ha mahayani. U vha swikelela avho vhathu ni vha ni khou shumisa channel ifhio ṱhaṅwe ine ni vha fha information ngayo? Zwe riṋe ra zwi vhona sa tshiimiswa itshi tshine vele tshi shumesa na vhathu vhane vha vha fhasi, ndi ngori vhunzhi ha vhathu vha mahayani na vhane vha vha fhasi a vha na tshelede, ngori tshiṅwe tshifhinga a vha tou vha active kha hezwi zwa vhutsila na mvelelo nga maanḓa. So riṋe ro create dzi WhatsApp groups dza dzi sector dzo fhambananaho. Ine ri vhona ungari ndi zwone zwithu zwa tshipisa zwa vhathu uri vha kone u ri access. Zwine vhanzhi ri rumela dzi link vha kone u dzi joina. Ngori na province iṅwe na iṅwe i na group yayo ya WhatsApp. Ra dovha ra vha na Facebook page ine ya pfi South African Arts and Culture Youth Forum. Ra dovha ra vha na Twitter page. Mara hei tshiimiswa tsha vho riṋe a si tshiimiswa tsho shumesa ḓoroboni. Tshi shumesa mahayani. Zwino ro vha ri zwino na coronavirus nga maanḓa ri tshimbilesa ri tshi ita dzi workshop mahayani. Ro partnera na zwiimiswa zwa national zwine A zwi koni u swika mahayani, zwo no nga vho Sambro, zwo no nga vho Sampra, zwo no nga vho Risa, zwe dza dzi Sama, dzo no nga dzi SETA, Sector Education and Training, hedzi dzine dza vhidzwa dzi SETA. Ri a kona u amba nadzo, ra ṱuwa nadzo uri vha kone u sumbedzisa vhathu vha mahayani uri vha kone u accessa dzi resources hani. Ngori reality ndi uri vhathu vha mahayani zwithu vha zwi vhona kha TV. Ndi zwone, ya. Na dzedzi tshelede dzine dza khou ambiwa, dzi bilioni dza mini na dzedzi dza dzi relief, vhunzhi ha vhathu vha mahayani a vha koni u dzi swikelela ngori dzi ambiwa kha TV, mara na musi u na khamphani uri u kone u apuḽaya u i wane tshelede yone zwi a konḓa badi. Zwino that's why ri tshi vha ri khou dzhia dzi program dza vho riṋe ri khou ḓisa mahayani. Na dzi leader dza vho riṋe vhunzhi hadzo dzi bva mahayani, zwino ri vha ri khou dzi thusa uri dzi kone u apuḽaya dzi funding, dzi kone u developa dza dzi artist, dzi kone u vha na mvelaphanḓa. Mushumo wavhuḓi nga maanḓa, Romeo. Tshe na tou thoma, ṱhaṅwe mbudziso i nga tou vha yo uri ni khou vhona respondo kana ni tshi khou nga ni khou swikelela zwi muhumbulo muhulwane une ni nga vha no thoma tshiimiswa ni khou ṱoḓa u zwi swikelela? Ee, nṋe ndi vhona ho no vha na mvelaphanḓa badi, ngori arali ro thoma tshiimiswa, nṋe ndi khou ḓi bvela hanengei Tshitandani, ro thoma tshiimiswa hafho Bulugwane, hetshi tshiimiswa tsha vhuya tsha hula tsha swika national, tsha dovha tsha recogniziwa nga ministry uri ndi tshiimiswa tshine tshi khou ita mishumo yavhuḓi, ngori nga maanḓa tshiimiswa tsho focus kha zwithu zwa development, ndi khou vhona tshi na mvelaphanḓa. Ngori hu na vhathu vhanzhi vhane tsho ḓi kona u vha bveledza, vhane vha attenda dzi workshop dzavho. Muṅwe wa vhane vhathu vhanzhi vha nga vha sa muḓivhi kana vha tshi muḓivha, hu na luimbo luṅwe lwe lwa duma badi last year lu no pfi Umlilo lwa DJ Zinhle. Holu luimbo lwa DJ Zinhle lwo itiwa nga muṅwe wa dzi membara dza tshiimiswa tshe tsha vho riṋe, o no bva hanefho Polokwane, o no pfi Mazele. O trainiwa, o developiwa nga riṋe. Vhaṅwe vha tshiimiswa tsha vho riṋe ndi dzi journalist, vhaṅwe vha khou shuma dzi radio na dzi TV na hanefha. Na so ri khou traina dzi film maker, dzine dzi khou ita course ye ra partnera na SETA, ine ya vha na dzi credit, vha wana na dzi certificate. Ri dovha ra vha traina, vha vha na nthu, vha vha na, ri dovha ra vha traina vha vha na nḓivho yo kona u producer na u kona u schedule dzi program kha TV. No dzi program fhedzi vha tshi vhona TV hezwiḽa zwithu zwa zwo tou programiwa na u scheduliwa. Ya, ndi zwone, ya. So ri vha ri khou ita zwa so mvelaphanḓa i hone badi, ngori zwino so ri khou amba ri na vhathu vho redzhisitaraho vhane vha kona u swika 5000 kha tshiimiswa, vhane ndi vhathu vhane ri nga vha sumbedza details dzavho, mara total all together ri khou sedza vhathu vhane vho no tshi joina kha dzi Facebook dzoṱhe dza tshiimiswa, ri khou vhona ri khou kona u swika kha vho ma 50,000 hanefha. Ndi soko pfesa nga ṅwedzi he tshiimiswa tshi vha tshi khou thusa vhathu no swika vho ma 30 to 40,000 nga information, ngori sheresa nga maanḓa dzi information kha page ya South African Arts and Culture Youth Forum, ngori ri believe uri information is power, ndi maanḓa. Wa nga wana nḓivho u vha u na maanḓa. Ndi zwone. Ṱhaṅwe mbudziso yanga ine nga ḓi tovha yone yo gomedza ndi uri hu na muṅwe ene a vha kha arts and culture, kha ene a wela kha hezwo zwa arts and culture, uri arali a tshi khou ṱoḓa thuso nga tshino tshifhinga ndi gai hune a nga thoma hone? Sa nṋe ndi khou tou ita tsumbo, nṋe ndi bva ndi Vuvha Mulambilu, so arali hu na muthu ene u wanala Vuvha Mulambilu ene a nga vha a khou ṱoḓa thuso ya tshiimiswa tsho raliho, u ni kwama ngafhi? Ee, muthu ane a khou nyaga thuso ya tshiimiswa hetshinoni tsha so, zwa khwinesa ndi zwa uri a inboxe kha South African Arts and Culture Youth Forum. A ṅwale uri ene u bva gai, u khou nyaga thuso ifhio, ri ḓo mu connecta na vharangaphanḓa vha vhe kharali a khou bva Limpopo, vha Limpopo. Then vha ḓo kona u mu thusa. U fana na muthu o no nga vhone vhane vha khou rana zwithu zwa online kha channel ine yavho. Vha ḓi kona u wana dzi funding dzo no nga vho Department of Arts and Culture, ngori vha khou create platform ine khou createla vhathu vha vhutsila na mvelele uri vha kone na vhone vha kone u wana space. Ndi zwone, ya. So ndi zwithu zwine zwi apuḽaiwe, zwi tovha ndi zwino zwa zwo vula bva nga 25 zwa fara nga 27, zwi ḓo dovha zwa vula futhi. Ri ḓo dzula ri khou kwamana. Ndi tshi vula nambara vha ri khou phidza hanefhaḽa vha sokou ḓi apuḽayela. Ende muthu o no nga vhone zwo takadza ndi uri vho no ḓivha na dzi show dzavho online. sumbedza uri program yavho i khou continue, i khou shuma. Mara hanevho vhaṅwe vhane vha soko pfhesesa ungari a vha khou kona u swikelela kha Facebook, nṋe nomboro yanga i ri 081 081 ya ri 333 333 ya ri 7491. Vha nrumela WhatsApp, ndi ḓo vha connecta na vhathu vha relevant, nda vha dzhenisa na kha dzi group dzedzi dzine u nga ngomu khadzo u dzula u safe, ngori na musi kare vha vho sina data, ḓuvha ḽine wa vha na data message i dzula i hone. Ndi zwone ya Romeo Ramwada. Nda. Irani ri ni livhuwe nga maanḓa information yanu ye na ri ṋekedza ṋamusi, i khou thusa muṅwe muthu we a vha sa ḓivhi zwori a nga thoma gai mafhungo awe. Muhumbulo washu muhulwane ri tshi thoma u thoma hezwi zwithu ndi uri ri takule vhaswa vhenei vha na dikitela ḽo thoma zwiṅwe zwithu, fhedzi vha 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 khou lacka information uri vha swikelele zwiṅwe zwithu. So u vha na muyeni o no nga inwi, ndi khou tenda uri muṅwe ṋamusi o pfuma muhumbuloni, zwi songo pfumisa ene fhedzi, zwi tshi dovha zwa pfumisa na nṋe sa muhasho wa heyi mbekanyamushumo. Na nṋe ri khou livhuwa u featuriwa na u contributa kha community development. A huna tshithu tshi sa thomiho fhasi. That's why vha vhona rina vha tshi ri founa ri sa sedzi uri ai ndi radio, ndi Phalaphala, ndi gai. Ri a zwi ḓivha uri initiative dzo no nga hedzi dzi na mvelaphanḓa nga maanḓa, and hu ḓivha na vhathetshelesi vhane vha khou ḓi thetshelesa. A huna thaidzo, ndo ḓi ri zwezwo vha tshi ri nyaga ri ḓo vhuya ra thusa. Romeo, irani ri ni livhuwe zwinzhi. Nda. Nda khezwo vhana vha mukala o vha Romeo Ramuada. Hafho ndi tovha na vhuṱanzi uri ro guda, ro ḓivha zwinzhi zwe ra ri sa zwi ḓivhi, ṋamusi ro zwi ḓivha. Romeo, arali ni tshi khou ṱoḓa information, mukwameni kha nomboro ya 081 333 7491, 081 333 7491. Ndi zwa vhutsila na mvelele vhana vhashu. Ndi soko pfesesa zwori information ya ri ṋekedza ṋamusi, arali ni songo i pfesesa, ndi video ndi kha ḓi i posta, ndi kha ḓi i sia lune ni nga ya na dovha na muthetshelesa futhi ni ḓivhese zwinzhi. Yani ni mu inbox kha tshiimiswa tshawe tsha SAACYF ni ḓivhe zwinzhi, ngori a hone masheleni afha nnḓa, fhedzi ri vha ri tshi tovha ri sina vhuṱanzi kana ri sina information ine ri nga i shumisa uri ri kone u swikelela. Mara ngori i hone mbekanyamushumo yo ri ḓigeḓa ine i vha i na lugwena zonke 6 muṱavha wa lwanzhe, ndi a ni vhudza a huna tshine a ri nga tshikhonki. Onoyo muthu ene na nga vha ni khou ṱoḓa u ḓivha zwinzhi, uri ni nga vha ni khou ṱoḓa u ḓivha zwifhio, riṋe ri ṅwaleleni kha inbox ya page yeneyi, ni ri vhudze uri Chris, ri khou humbela uri ni ri hovhele muthu wa so, ri ḓo ra ni dzhiela ene ra guda zwinzhi, ngori main aim is to learn. We learn every day, we know nothing. Musi ri tshi vha na vhaeni every day, na riṋe sa vhahashi ri vha ri khou guda zwinzhi. Ndi ngazwo ri tshi lwa nga nḓila dzoṱhe uri ri dzule ri na dzi data, ri dzule ri na dzi airtime, ri dzule ri na miminetse lune ri kone u founela vhathu vhene vha ḓo ni ḓisela information nga mulandu wa lufuno no ṱoḓa ni vhona vhe no bvelela. So vhudzanani hoṱhe hoṱhe hune na vha hone, vha vhudzeni vha ḓe vha supporte heyi mbekanyamushumo, ri bvelele ri vhanzhi, then ri pfume. A huna vhusiwana vhu no fana no sa vha na idea. So arali ni tshi vha na idea kana muhumbulo waṋu u tshi dzula u khou fidiwa nga zwithu zwiswa ḓuvha na ḓuvha, ni wana na inwi ni tshi kona u debate vho na vhaṅwe vhathu. Ri tshi kha ḓi livhuwa Vho Mpho Mavhungu u bva hanefho Alexander, CM Manzwa u bva Belavela, Phalandwa Nthabeliseni u bva nga haningei Sentene. Ri tshi kha ḓi ri vhanna vhashu ri kha ḓi livhuwa zwinzhi u vha ni na riṋe ḓuvha na ḓuvha. Ri ndi ni tambele luimbo lwa Vho Irene Mawela vha tshi ḓa kha vhewe vha tshi ri shango ḽa hashu. Ndi khou vhuya na mukalaha Vho Alpheus vha Tshimange. Dzi wanala fhano fhedzi hedzi, ndi a zwi ḓivha nga vho vhona Thabelo vha ḓo vha khou tou amba uri hedzi dzi wanala ha muṱavha wa lwanzhe fhedzi, a dzi wanali huṅwe na huṅwe. Ndi zwone Thabelo vha iri ni vha Mawele, nṋe ndi a ḽi funa. Thavha na Milambo. Dzi nyimbo dza 1970s hedzi. Zwino ine ndi huna mitshelo dzanga ḽo naka. Eish. Ngauri huna mitshelo Eish. Ndi khou vhuya navho mukalaha vho Alfios, rabelani ndi vha tshimange. Ndi wairini vha mawela behind the mic, the one and the only Muṱavha wa Lwanzhe Zonke 6. Ndo i fare mbekanyamushumo ri tshi kha ḓivha ḓivhadza uri nga Ḽavhuraru, heḽi Ḽavhuraru vha ḓovha vha khou hasheliwa yone nga muhashi wa tshiphiri, mara a vha ri ndi vha vhudza uri ri ḓovha ri na muhashi muswa nga Ḽavhuraru ine a ḓo vha farela mbekanyamushumo. Fhedzi ṋamusi yo fariwa nga Lugwena Zonke 6 Muṱavha wa Lwanzhe u bva nṱha ngei thavhani dza Vuvha Mulambilu. Ri ndi vha kokodze mukalaha, a vha lengi u fhela mbilu, a vha lengi u fhela mbilu. Ndi wana u tshi khou eḓeliwa kana u khou sewiwa nga magulu hanefho hune vha vha hone mukalaha. Hezwi ri khou vha dzhiela tshifhingani ya wana vha tshi khou humbula uri ṱhaṅwe magulu a ḓo khetha. Zwino ira ndiye ndi vha dzhie mukalaha vho Alfios, rambelani ndi vha tshimange. Vho Alfios. Nda. Ḽo kovhela mukalaha. Ḽo kovhela zwavhuḓi mani, hu tou ita hani? Hai, nṋe ro ṱwa mukalaha. Ndi zwone mani ṅwana. Ṋamusi ndo tou vha ṱanganedza nga luimbo lwa vho Irene Mawela. U a ḓivha ngoho ndo ri hezwi ndi tshi tou i fara i foini thiri. Nda pfa tshi khou tou nkhumbudza zwithu zwa kale nga maanḓa mani. A vha ḓo ri vhudza manzhi. Tshi tshila tshifhinga tsha ngei murahu ri hangei Brand hangei. Ngoho ndi tou u tou nkhumbudza zwa kale. Ndo vhuya nda ri nga muṅwe ṅwaha ndi haningei Brand ndi khou lidziwa ngei Cape. Ndo vha ndo bva hangeini ha Raliway thiri. Oh, vha tshi kha ḓi tou bva u bva Raliway. Zwino ndo vha ndo bva hangeini ndi right. Zwino nda ri u bva hangei nda vho vha na muṅwe mufumakadzi. Hoyu Munzhedzi. U khou pfa zwavhuḓi here? Ndi khou vha pfa zwavhuḓi nga maanḓa mukalaha. Ngori ndi khou pfa tshi khou ita tshi mu panga maḓakanani mani. Hai, nṋe ndi tou pfa unga ndo tou dzula navho hanefha vho Tshimange. Zwino ndo vha ndi tshi khou amba uri mini na thiri ṅwananga? Ee. Zwino houḽa ndi Sonia ndo vhuya nda dzula naye nga maanḓa, ndi nga miṅwaha ya murahu haningei. Zwino hezwi ndi khou zwi ambiswa ngauri ene tshini zwino u khou lingedza nyimbo ya dzonga. Ee. Zwino ndo vha ndo mala muṅwe mufumakadzi wa tshikeleme nga maanḓa. Sonia o vha tshikeleme mani. Hei. Musadzi wa mikhaladzi muṅwe mutshena wa. Ha thu vhona muthu mutshena ene. Hoyo Sonia o vha o tshena. Hezwi ndi tshi amba vhathu vhatshena, thi ndi vha ndi khou amba vha vhane ndi vhatshena afha khofheni fhedzi. Zwino nṋe ndi khou amba nga vhane ndi tshi tou vha vhona na zwi vhona zwori hafhanoni hu ṱanzwiwa nga mafhi hafha. Ndi Sonia hoyo. Ndi khou mu vhudza nga Sonia ṅwana. Zwino houḽa ndi Sonia o vha na mukhwa muṅwe we nda vha ndi tshi mu vhengela wone. U ya ḓivha zwori ndi mini? A vha mbudze vha Tshimange. Zwino ro vha ri tshi ri hezwi ho swika tshifhinga tsha hone ndo renga khuhu yoṱhe. U khou pfa? Ndi navho vho Tshimange. Ndi ḓo ri zwenezwi ndo renga khuhu nṋe, a ri sevhedze nga muthihi nga muthihi. Ndi ngauri nṋe ndi ḓo ya muḓi u ḓo nnyitela shango mbili. Havho vhana ro vha ri na vhana vhavhili si. A ri tshango nthihi nthihi. Na ene a ḓi ite mubebe, a ḓi itele tshango nthihi. Nda vhona zwi hone nga ḽiṅwe ḓuvha uri vha ḓi na u khou dzhia dziṅwe thango dzi dzumba fhasi ha vhuswa mani. Ei, Tshimange. Ho Sonia o Ndi songo ḓo dovha na lidzela hedzo dzi nyimbo, ndi ḓo khumbudza zwa kale. Hai, vho Tshimange a thi tsha ḓo vha lidzela dzone hedzi dzi nyimbo ni. Hai, vho Tshimange a vha ri vha livhuwe u vha na vho muyani ṋamusi. A hu na thaidzo ṅwananga thiri. Nda nduna. Khezwo Sonia o vha a khou tambudza mukala vho Tshimange. U vhea vhuswa fhasi ha ṋama fhasi ha vhuswa, u sevhedza mukala thango nthihi, mukala vha khou ḓi vhona unga ṱhaṅwe ri khou wana thango nthihi nthihi. Matsina Sonia uko, hei vhana, mara Sonia ni ita mini we tshimange ngongo? Vhana vhashu, i ri ndi ni yonese nga luimbo lwa Mutendasi. Ngo lupfa, i ri ndi ni yonese nga Mutendasi vhana vhashu, ndi tshi kha ḓi thoma u ni livhuwa futhi uri arali ni songo i vhona yoṱhe video, i ri ndi ni vhudze uri hu na information nnzhi ye ra vha nayo ṋamusi. Tshimbilani vheo ni dovhe ni wane information u bva kha muyeni wanga wo thoma a dzia mbei ndau ya tshiṱaka, ni dovhe ni ye ni wane information u bva kha Romeo Ramuada. Sorry, ya ni wane information yoṱhe vhana vhashu. Zwinzhi ni nga vha ni khou sokou pfhesesa uri ha vhana vha khou tamba, mara tshine tsha vhone ndi tsho uri ri khou zwi ita because we love you and we want you to success in life. So together we can do this, but only if you can invite your friends, you can invite your family, invite everybody from each and every group. Tell them that we are trying to build this nation together. I'm telling you, if we glue on this forum and then we invite whomever you want us to invite, if you have somebody that you wish us to invite, tell us, we're going to go after him and then ri ḓo muwana, ri ḓo mu lingedza uri ri mu wane, ri mu ḓise, ni wane information ine na nga ni khou i ṱoḓa. Muṱa wa Lwanzhe u ni funa zwinzhi zwinzhi. Mutendasi u khou ri yonesela. Vhana vhashu, much love, ndi ni funa luṅwe, lufuno lu vhuye murahu. Ayelelewa. Sei arali a songo i vhona yoṱhe ṅwana wa miyanga, hei video ndi khou yo i posta ndi tshi tou bva muyani zwino, ndi khou i posta afha kha group, ndi khou dovha nda i posta kha timeline yanga. Hafho hune anga vha khou ṱoḓa u ḓivha information, kha ya click a sedze, i ḓo dzula i hone. Arali ya mu balela, kha ye kha YouTube a ṱoḓane na Muṱavha wa Lwanzhe, a dovhe a u ḓo i wana heyi video, i ḓovha i na information yoṱhe, ngori vhayeni vhashu u to mu vhudza ngoho vha ḓo ri fhaṱa, nahone vho ri fhaṱa lune a si information ine i khou tea uri a i mise. Khoyo hoyu Thembi a ngo vhuya a fhambana na onoyo Sonia wa vha khou amba nga mukala vho Tshimange. Fuyu ḽitswuku nṱali ndi a kundwa tshivhungu na ndi thabelo nthabeliseni mphalandwa a ḽi kundwi tshivhungu. Vhana mukala zonke 6 ni funa lunzhi. Thembi u khou nṱoḓa. Zwine ni kone u zwi ḓivha ndi zwa uri muṱavha wa lwanzhe wa kona u dzhaiva. Bye-bye. Bye-bye. Ndi a zwi ḓivha na nga ḓi ḓiphina nga Mutendasi, mara ri ḓo mu vhidza Mutendasi, ri ḓo vha naye hafhanoni. For now, muṱa wa Lwanzhe ni funa zwinzhi. Tshimbilani yo ḓivhonela zwiṱori vhana vha mukalaha. Nṋe ndi ri I'm out for now. Bye.